San, thank you, San. Nagtitigil ako ng pera. 40 seconds. Tama ba? 40 seconds. Grabe lakas. Grabe lakas niya. Wala, San. Tama na yan. Grabe kayo. Grabe kaya ako. Thank you, guys. O, diba? Insan, thank you. San. Ano, 10K? Loh, 10K nyo nyo yan. Kaya ate. O, 10K nyo yan. 10K. 10K nyo yan. 10K nyo yan. 10K. grabe. 10K nyo na. 10 seconds, guys. Kulang. Kay ate. 1K plus kay ate. 1K plus na lang. Oh, 1K. 1K plus. Guys, thank you sobra. 1K plus na. 1K. Oh my God! Opo, pala. Thank you, Mr. Ren. Thank you. Lago pala. Kaya sa atin. Grabe. Ang sarap sa pakiramdam. Oh, diba? Grabe. Oh, sige. Ano ba Hindi yan? ko tapos. Naglalag ako. Naglalag naman ako. Ben, naglalag ako. Congrats. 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 Congrats sa ate. Timaya, congrats. Sino mauna? Ako na mauna. Ikaw muna. Ikaw Sige, muna, sige. Philip. Sige, sige. Ikaw Thank muna. you sa pam mo ate. At saka thank you ate Maye. Love you too. At saka thank you sa DMM Pam ni Kuya Cyrex, Ate Rose, ni Mami Neneng, ni Dadong, Mami Shirley, Mami Beng, Kuya Jiho, Tidberto, Kuya Arlan, Mr. Rep, at sa Kuya Arlan, sa Pam namin sa DMM. Thank you, thank you, Ats. Okay na, Philip. Okay na ate. Okay na, Philip. Philip, thank you sa family mo. Si nandito. Mr. di pa ba? Thank you sa'yo, sa family mo, sa agency mo, kay Mr. Philip, M. thank you sa'yo, sa family mo, sa agency mo, kay Nakakausap Mr. ko sa M messenger na pag kailangan ko ng opponent. nakakausap ko Thank sa you so much. messenger Thank you pag so kailangan much. ko ng opponent. Thank you so much.